Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ибиуст аартын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иацҵоуп Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы аԥшькаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа ахәыҷқәеи асасцәеи рзы еиҿнакааит ашықәс ҿыц иазку аныҳәа. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ибиуст аартын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иара убасгьы Симон Басариа диижьҭеи 140 шықәса аҵреи Николаи Ақырҭуа диижьҭеи 130 шықәса аҵреи ирызкны ажәахәқәа ҟарҵеит. Аԥсны аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩы, ареволиуционер Нестор Лакоба ибиуст аадыртит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет афоие аҟны. Ари амш баша иалхымызт, ԥхынҷкәын 27 1936 шықәса рзы усҟантәи ареспублика анапхгаҩы Нестор Лакоба Қарҭ ахәшә ирҭеит. Иара иԥсҭазаара далҵит адырҩаҽны. Иаадыртыз абиуст авторс дамоуп зыдунеи зыԥсаххьоу, иеицырдыруа аԥсуа скульптор Иури Чкадуа. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, астудентцәа, иара убас Нестор Лакоба иҭынхацәа. Хымԥада, иахьа даара аԥсуаа рҭоурых аҿы даара акрызҵазкуа, урысшәала имҳәо, урысшәала с минусом ҳәа, мшуп иахьа. Избан акәзар, декабр 27, 1936 шықәса азыҳәаны, Нестор Лакоба ашҳам иҭаны, ашҳам ирҭеит. Абри 28 ашамҭазы иԥсҭазаара далҵит. Иахьа 27-уп, уаҵәы 28-уп. Абри арыцхә иҳазаҳаԥхьеит, абри арыцхә азыҳәаны иахьа абра иааҳартуа ибаҟа, ибиуст иахьа имҩаԥаҳгарц азыҳәан. Ҭоурых мшуп иахьа, ҳәарада, ари символс аԥсҭазаара ҿыц иасимволушәа акәым, иасимволыҵәҟьоуп, избан акәзар, Нестор Лакоба ила иалагеит ҳара ҳҭоурых ҿыц. Дырмит Гәлиа ила иалагазар ҳҭоурых аҩырала, аҩыраҿы, аркараҿы, Нестор ила Аԥсны аума зегьы зхызгахьаз ҳажәлар рыԥсҭазаара аҟны аепоха ҿыц иалагеит. Илшазгьы уамакала ирацәоуп. Аӡәы уазхәыцҵәҟьо уалагар, абри зегьы, абри аӡә заҵәык излаилшеи ҳәа азҵаара цәырымҵыр ҟалаӡом, аха Анцәа иҟнытә ивагылозгьы ахатәрақәа разҟыс иоуит. Ҳара разҟыс дҳауит Нестор Лакоба. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба еснагь ажәлар рхақәиҭра иазықәԥоз политикатә усзуҩын. Иара анапхгара анаиҭоз ауп Аԥсны ихьыԥшым республиканы Асовет Еидгыла ианалалаз. Нестор Лакоба илиршаз рацәоуп аԥсуа милаҭтә культура аизырҳараҿгьы. Ҳара ибзиаӡаны иаадыруеит аԥсуа ҳәынҭқарра уасхыра зышьҭазҵаз, аҵаҵӷәы еиқәзыршәаз Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Қарҭаа. Арҭ зынӡаск иқәыԥшӡан, иҷкәынцәан, ареволиуциа, аполитика аӡеибафара ианзаагылоз. Изыԥшреи Аԥсынра 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа 20-тәи алагамҭа азыҳәан? Амҳаџьырра зхызгаз, 60 шықәса инареиҳаны ицоз аибашьра зхызгаз, ишԥаҟаз аԥсуаа, шаҟаҩ ыҟадаз? Еиқәханы иҟазма? Аурысҭҵааҩы Гурко-Кряжин излеиҩуаз ала, ашьыжь инаркны хәлаанӡа Аҟәа уалсуазар, аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, ауаа ануԥымлоз ыҟан. Лакоба итәы уалацәажәозар, иара иаамҭа абри аҟазара ахылаԥшра шеиҭоз. Лакоба дыҟамзар, Ковачгьы дҟалаӡомызт. Ӡаӡариа дыҟамзар, Ковачгьы дҟалаӡомызт, ҳашәақәагьы еиқәхаӡомызт. Убри азын сара амузыка усзуҩык иаҳасабала исҳәар исҭаху, сара ҩнуҵҟала есымша даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас еиԥш иҟаз ауаа дуқәа ҳҟазара еиқәзырхаз. Иҭабуп даараӡа, наунагӡа абас абзиарақәа рзы ҳаиқәшәалааит. Аусмҩаԥгатә иалахәыз Нестор Лакоба иҭынхацәа ҭабуп ҳәа ахырҳәааит аполитик дахьыргәаладыршәаз азы. Ари наӡаӡа дыԥсит иахьа шәара еиҿышәкаау аусқәа рганахьала макьана иԥсы ҭоуп, иҭоурых ыҟоуп. Егьыс хаҭала иашьҭаҟа игәараҭа убас иҟоуп, иҭацәны. Абра иахьа абри идызкылаз абри, ари иахьа мацара акәым, иаадыруеит зегьы, 36 шықәса рзы иара дҭахеит, егьит, иаамышьҭахьгьы Лакәараа ҳамацара ҳакәӡам. Ара ижәдыруа ирацәаны, иара дызҭахыз, ииҭахыз ҳажәлар убас иӷәӷәаны имҩахырҟьеит. Рыԥсҭазаара иалырхт. Арыцҳарақәа ӷәӷәа абас иҟалеит. Даара шықәс дукгьы немц, абра изысҳәаз еиԥш, Ефрем Ешба иоума, ақырҭаа иоума, ари рхы ааидкылан, иахьа уажәаанынӡа Аԥсны аԥсуа бызшәа ықәыҩуеит. Иара убасгьы аҭоурыхтә факультет аҿы Симон Басариа 150 шықәса ихыҵреи Николаи Қарҭаа 130 шықәса ихыҵреи ирызкны ажәахәқәа ҟарҵеит. Урҭ рҿы инарҭбааны ирзааҭгылан Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ивагылаз рнысымҩа. Аԥсны аҵеицәа хьыӡырҳәагақәа, 20-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа ҳәынҭқарра ауасхыр азышьҭазҵоз, еиҭашьақәдыргылоз аҵеицәа, иахәҭазар ҟаларын аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҟынӡа ишьҭыхны абарҭ риубилеиқәа азгәаҭазар. Аха аилаҩеиласрақәа, аилахарақәа ыҟазар акәхап, убри азы ҭаацәашәала иахьа абра иҳаӡбеит аҭоурыхтә факультет аҿы астолгьежь мҩаԥаҳгарц. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы Роберт Аршба Аԥсны ахадарахьы кандидатс иқәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы иҭаргалеит. Уи иалоуп 35-ҩык. Аԥшьгаратә гәыԥ напхгара аиҭоит Беслан Торчуа. 2000 иреиҵамкәа, 2500 иреиҳамкәа алхыҩцәа рнапы зну ашәҟәқәа еизыргароуп. Адокументқәа анеизыргалак ашьҭахь алхратә комиссиа хада аӡбамҭа аднакылароуп Роберт Аршба Аԥсны ахадарахьы кандидатс ишьақәырӷәӷәаразы. Мы вам искренне желаем удачи в этом непростом и ответственном деле. Вот, отличникам под номером 5 свидетельство выдаём вам сегодня. Аԥшьгаратә гәыԥ иахьа ашәҟәы ҭаҳгалеит Роберт Иванович Аршба имҩасран иҟоу алхрақәа рҿы ихы алаирхәыртә еиԥш. Ушьҭарнахыс асиақәа реиқәыршәара ҳалагоит, кандидат ихьӡала анапынҵақәа еизаҳгоит. Уи лзыҳәан иҳамоуп алшарақәа. Ԥхынҷкәынмза 24 рзы Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ Ԥсоу аҳазалхыҩцәеи Пицунда ақалақь аҿы ирыԥшааит акриптовалиута рҳага маругақәа 19. Убасгьы Хыԥсҭа ақыҭан иԥшаан акриптовалиута рҳага маругақәа ԥшьба. Арҭ амаругақәа зегьы аԥшәмацәа ирымхны ашьҭаҵарҭахь иргеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит сынтәатәи аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит. Абри атәы иҳәеит атәылахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Ануа. Ажәабжь иациҵоит Наурин Аԥшьба. Сынтәатәи ашықәс иалагӡан Аԥсны аруаа изныкымкәа адәҭыҵрақәа мҩаԥганы аҽазыҟаҵарақәа еиҿыркаахьан. Урҭ убасгьы ирылахәын арезервтә бригадақәеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи Урыстәылатәи абжьбатәи абаза аруааи. Адҵақәа зегьы шынагӡаз атәы азгәаҭаны, ашықәс ҿыц зегьы ирыдиныҳәалеит аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Ануа. Ҳауаажәлар аԥхьа инаргыланы зегьы еизаз иахьа, ҳармчқәа ирыҵанакуа зегьы шәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц 2025 шықәса. Уажәы ҳазҭысуа ашықәс 2024 шықәса хар амаӡамкәа зегьы шәхы аашәырԥшит, иҳадыз ҳапланқәа зегьы иазааигәаӡаны, мамзаргьы наҳагӡеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Уи азы ахәшьара аҳәынҭқарра ахадара иарҭахьеит, иаҳдыруа уиоуп. Ҳазҭало ашықәс иҵегьы еиӷьны, иҵегьы абри ҳазааӡарақәа, ашықәсқәа ртәы ҳхы иархәаны, иҵегьы еиӷьны ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иусԥҟала, арра ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩ аинрал-леитенант Адгәыр Гәымба дҟаҵоуп аминистр ихаҭыԥуаҩыс. Бадра Гәынба анаҩстәи иусԥҟала, арратә прокурор аполковник Руслан Ҭарба аинрал-маиор ичын иҭоуп. Аминистр инапынҵақәа назыгӡо идҵа инақәыршәан, аруаа гәыԥҩык чынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан аинралцәа Дбари Сасналиеви рыхьӡ зху амедалқәа. Сынтәа еиҿкааз арра-патриоттә хәмарра аиааираҟны аԥхьахәтә ҭыԥ аанызкылаз Аҟәатәи аҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Аруаа реилатәара ахыркәшамҭаз имҩаԥган ашықәс ҿыц иазкыз аныҳәатә концерт. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Галтәи актәи абжьаратә школ аҿы иаартуп Россотрудничество аресурс центр. Иара аусура аурыс бызшәа аҵара иазкхоит. Араҟа имҩаԥгалахоит еиуеиԥшым акультура-ҵаратә усмҩаԥгатәқәа. Апроект еиҿкаауп Россотрудничество аԥшьгарала, Гал араион анапхгареи Аԥсны аҵара аминистрреи рыцхыраарала. Аиԥш зеиԥшу ацентр аартын Аҟәа. Атуризм аусзуҩцәа атуризм аҿиараҿы рлагалазы аминистрра адырга ҷыдақәа ранашьеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп асасааирҭақәа рнапхгаҩцәа, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа, аметодистцәа. Урҭ рахьынтә аӡәырҩы асоветтә аамҭа аахыс ари аус хкы рнапы алакуп. Дарбанзаалак атурист иганахьала шәара хаҭалатәи азнеишьа шәыԥшаауеит, атуристцәа шәырԥылоит, Аԥсны акультуреи аҭыԥ ԥшӡарақәеи дшәырбоит, иҳәеит атуризм аминистр инапынҵақәа назыгӡо ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц. Шәачатәи аҳаиртә баӷәазаҿы аамҭалатәи аԥкрақәа аԥыхын, аҳаирпланқәа рыдкылареи рушьҭреи иалагеит. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәылатәи авиациа. Ишьҭыԥраараны иҟаз 20 иреиҳаны аҳаирпланқәеи 10-ла итәараны иҟази рреисқәа аанкылан. Аҳаирбаӷәаза аусзуҩцәа аҳаирпланқәа зегьы аамҭа кьаҿла русуразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы нарыгӡоит. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа ахаҭарнакцәа ахәыҷқәеи асасцәеи рзы еиҿнакааит ашықәс ҿыц иазку аныҳәа. Аҳҭнықалақь алакә ашҭа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥаҿ иргылан аԥсаӡ. Еиуеиԥшым амультфильмқәа рхаҿсахьақәа змоу акьанџьақәа ашҭа дҭырҭәаауан. Аҵаа Бабаду, Асҭыԥҳа, аҳамҭақәа, ашәаҳәара, акәашара уҳәа ахәыҷқәа ашықәс ҿыцызтәи аныҳәа рнырыртә еиԥш алшара рзаԥҵан. Уи аҭааҩцәа агәалаҟазаара бзиа шырнаҭаз ҳзеиҭарҳәеит. Аҟәа ақалақь иатәу аҵарадырра анапхгара абзоурала иахьа еиҿкаан аныҳәатә қәгыларақәа, еиуеиԥшым артистцәа, уи знапы алаку артистцәа рыбзоурала абас еиԥш ақәгыларақәа ақалақь Аҟәа иатәу ахәыҷқәагьы, ақалақь Аҟәа исасны иаҭааз ахәыҷқәагьы рзыҳәаны. Ас еиԥш иҟоу ақәгыларақәа еснагь ахәыҷқәа даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылоит, рхы аладырхәуеит, ҳәарада, агәалаҟазаара бзиагьы рызцәырнагоит. Иара убасгьы араҵәҟьа еиҿкаауп ахаамыхаақәа, хәыда-ԥсада ахәыҷқәа иалахәқәоу зегьы рызшара. Гәыкала ирыдысныҳәалоит, зегь раԥхьа иргыланы ахәыҷы жәлар зегьы-зегьы иааиуа ашықәс ҿыц ирзаанагааит аҭынч ԥсҭазаара, агәалаҟазаара бзиа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адын мацәыс ацны ашьхарахь асы. Уахынла 6-11, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.